Welcome to the leading site news. Rat Chingrum Amei Diphu Gobos pathu aklam along peman pon. Therepo niphai 23 arni Lokhimon adhorom kirim atum doan phli along chingrumsi Lokhimon adhorom ansose kepangtang ponji lapen kapachethang ponji aphan pura meipi peman pon. Laso along manpeng alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Lapen prekjam alongri along kedo Lokhimon adhorom kirim atum anta vangsi ke-ongdung armu chingrum pen alir acham pidun renti. Diphu pen Sanjoy Rongphar report, The Leading Site News. Manu akai pen ta. Chief Minister mane ropot, uthor ko nang lang nangji pusi, hoda ako nelitum Chief Minister pen nang lapen hoda ke Chief Minister mane ta hoda bago. Non ta nangji chitini ne, ye nangtum Kardom karkli, kardom karkli kali, kardom. Laso atum along tame alangli mesen pen, aning thir-et pen, alangli Lokhimon adoan an tame alangli Assam Dorson hoi pen tangka poisa kapijir nangtum aphan nangpilo, neli kachini ateng ke. Lapen anpar tame nane jongsi katene dak donang adoan lo. Kipi, kipi kapejir. Nane kele neti mate kapele aji aphan alangli. Oko amen nangpilo sote mene kapi. Kipi aji aphan mori ponpo. Dhaniram Timungso, Sarpo Lokhimon Songho, Tiripi Amei. Hariko Robising Hanse, Sarpo Gong Lokhimon Songho, Tiripi Amei, lapen klembang pura kidoan, lapen bibhinno alongri pen chetongdun akorte ingjir lapen kuru kurem kurusar atum, lapen bihek bihek amumar do-an kacharli akorte ingjir do-an, aphan sitame neli ahin pen pini Rat Chingrum Amei akardom kadokave aphan nangchetongdun aphan kardom. Non akai ilitum penang an oi pini Arnam arni adung kepedun abangphu abangphi do mate jumpik hangya. Lasi pini neli sitame ladak Rat Chingrum Amei bipon abangke bithe ilitum oi pini aphan kepachini ponji aphansi neli laso asai nangdengpon iklo. Lasi bangphutin sitame nanglitum neli kethan kimu alam sitame kechokche kemele do sitame kekeng ponpo pusi neli chethan parlo, lapen ke neli lapu-an ajak ta ding-o e, lapen bangphutin tame nangchini dunlo, lapen nanglitum isi kethan alam ke tame nangtum ning chipi ponji pulote ketok pon sitame tok pon tame. Lapen ke lalo non ilitum ke khaiso lapen ilitum ke dak ke Karbi Anglong along ke athe itum kethekpi kerekpi pu abangke kompik jumpik hangyang la. Lapusi ilitum kechengsi ilitum pilo youth atum ingtang nanglang. Lo kacharli asong dopik nanglang, lapen kacharli thekpik nanglang. Youth pen pe, oi kimi pen pe pulo tangte longri longpat, havar hapat tame ilitum cherang cherai kompon thekthe, lapen anpar sitame ili kacharli ave pulo tangte ekorte emurti epei ko an ko sitame ili cherapon thekthe. Laso apotsi ilitum kacharli nangji pu abangke kenangsot ke lalo, lapen kethek nangji ason dopik nang. Lun lam tomo pu pisar. Ini phli doan longri Chingrum Amei. মানে phli মানে four, four আশ্ৰম। আজি যিটো আমাৰ এইটো, আমি যিটো ধৰ্মীয় মেল, আজি গৱৰ্ণৰ অনুষ্ঠিত হৈছে। আজি ইয়াতে আমাৰ ফ'ৰ আশ্ৰমৰ যিমানখিনি আছে, আমাৰ ফাৰ্ষ্ট আশ্ৰম, ছেকেণ্ড আশ্ৰম, থাৰ্ড আশ্ৰম, ফ'ৰ্থ আশ্ৰম আছে, এইটো অনলি ফ'ৰ্থ আশ্ৰম। এই ফ'ৰ আশ্ৰমখিনি যিমান লক্ষীমোহন ধৰ্ম এতিয়া গ্ৰহণ কৰিছে, এটা লক্ষীমোহন ধৰ্মাৱলম্বী আজি প্ৰত্যেক বছৰে মানে এনেকুৱা এনুৱেলি বছৰেকীয়া আমাৰ এই ধৰ্মীয় অনুষ্ঠান আমি পতা হয়। তেনেকুৱা সময়ত আমাৰ আজি গোটেই ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ বিভিন্ন ফ'ৰ আশ্ৰম হৈছে আমাৰ ডিফুৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ডিফু, মাঞ্জা, লংনিত, বকলীয়া, চেণ্টাৰ, ফুলনি, ডকমকা, হাওৰাঘাট, পাৰ, চামেলাংচ, এইখিনি গোটেই ফ'ৰ আশ্ৰমত যিমান আমাৰ এইখিনি আছে, নতুন ধৰ্ম গ্ৰহণ কৰা মানুহকেইটা আছে, আজি যিটো ইয়াতে সমবেত হৈ কিনি আমি ধৰ্মীয় কথা আলোচনা মৰ্মে ধৰ্মীয় যিটো সভা, আমাৰ আজিকালি যুগৰ যিটো বৰ্তমান যিটো science and technology যুগৰ যিটো এডভান্স হৈছে, তেনেকুৱা ক্ষেত্ৰত যাতে আমাৰ নিজৰ ধৰ্ম কথা যে পাহৰি নাযায়, সেইটোৰ ওপৰতে আজি এইখিনি বিশেষ আলোচনা কৰিব মৰ্মে আজি ইয়াতে অনুষ্ঠানটো পতা হৈছে। Lasi pini dak phli longri do-an chingrum amei, mate la four ashram angkang an pen bin Lokhimon dhormo kekroi arat atum an pini dak kachingrum kenangsot labang ke lapu-anlo je itum ningkan isi ba pen lason kachingrum amei do je Lokhimon adhorom atum ta pini itum ta kekroi nangji ason kopima, emethang adhormo ason kachinghon nangji ma, itum pirthe bangso akai Kerala pu kai chingbai along, kai Kerala along pulo. Mane kaprek atovar damdedet, emethang adhorom alam chimathapon nangji, pen pen ke itum keklem kedam ephrang kosonsi kemesenji ma, Karbi khei longri pen chenglok, lahai aputhak kachethan kachimum angton kachepakeng aphan isi kachingrum kenangsot pu matha pensi pini Diphu Govt Boys field along tame bangso dhorom amei biponlo, lasi pini dak si itum pen an alam ke dhorom alam abang ke pini chethan chimum aphansi pini bangso amei along kephai ko. Sir, labangso amei ni ko-an apharmansi? Pini arnisi ke, arnisi apharmansi pathek-iklo. Depamo CM ning karong. Nelitum ning arong, nelitum aphan jo mane lasonsi ning karong, nelitum chohanghe pin pen. Nelitum council aphan chohanghe pen ke lahai. Nelitum ke dak bangso amei bi aphan ta nelitum ke mane kaprek aphan council atum aphan mane karap chohanghe ba chohanghe pin pen alanglitum aphan nelitum surprise lo je. Nelitum aphan alangli sir nangkanghon pen nelitum aphan nangmunthidun pen. Alangli nelitum aphan nangkanghon je. Alanglitum aphan ta bangso ningkan isi pen kachingrum aphan, bangso amei kebiponji aphan khorcha hai kenangsot pu matha pensi alang ta hanghe pin pen nelitum ke lakh isi ni nai pita dopiklo pusi matha, lasi lakh ingkoi si non nelitum aphan ke alangli nangpiji pusi nelitum langchak nangpitekanglo, lasi nelitum ke ning aklong pen Lokhimon adhorom, dhorom hoi pen neli alangliphan ning aklong pen suri suri kachoro pajirlo. Je alang ban kang kude council a-team aphan ta, team Karbi Anglong mane council a-team angton neli pen dangnok angton alanglitum aphan neli, alangli hai neli Lokhimon dhormo pen, neli dhormo pinak apotsi neli council along ke represent lo, lasi Lumbajong MAC constituency pensi represent apotsi alangli neli as a member chot kali, neli MAC pen kalilo, neli as a public hisape alangliphan, Lokhimon apa dhormo public hisape alangliphan ning aklong suri suri kachoro pajirlo. 1946, 16 June si Hemphu Lokhon Ingti Hensek kurusar amahang theklo. La thekdet pen aphi 1959 aningkan, 1959 aningkan February 5 aningkan si, chiklo si alangliphan kurusar pu hokponlo. Laso aphrang ta alangli arnam pen kelong ajakong pen an rat aphan than pachinilo. Rat atum aphan hokve, sa kehokvek abang ke 1959, Thangthang achiklo niphai pho arni, February 5 arni si alangphan kehokponlo, alangli kurusar lapen arnam pensi alangphan ke ahirjume kipi, arnam si alangliphan bor kipi, laso ajoine pensi penan atum alangliphan kroilo Lokhimon adhorom. Kroisi ingdangbong, ingdangbong pen inglong do, inglong kedodet kali, Khoi inglong lapen anparta me Assam along pen angtan, Meghalaya puno, Arunachal puno, lahai a-Karbi atum ta penan aphai do je Lokhimon kekroi. Lasi Lokhimon adhorom kekroi atum aphan isi chororo te un-e. Lokhon Ingti Hensek kurusar ta kipukang, doan pusi. Mondir ke bang atum alam. Sa dovan pusi kipu. Lapen ilitum apindeng sumpot labang ta ilitum ke chitini nangne. Lasi nangtum theklonglo. La pindeng sumpot an tame Karbi atum kupirthe pen keplang. Laso pindeng sumpot si alangtum ta rimponlo. Lasi alangtum aphan choro te un-e. Kurusar Arnam aphan ke kurusar pu. Lapen ko kekroi thu adular aphan ke kurupo pu. Lasi lahai tame alangli Karbi amen pensi irponlo, lapen mesen alamlo. Lasi alanglitum ingthirpi. Lasi neli ahin pen tame ning aklong pen Karbi Anglong Autonomous Council pen CM Relief Fund ahin pen tame kipi kapajirji aphan neli pangdakponlo. Lapen anparta tame April achiklo adet abang ke arni bang hokpon pelang. Aron barim kekroi atum an tame si chuning ke kechenglo. Pining abang ke ingdeng hini laso aron barim kachingrum amei tame Karbi People Hall along, Taralangso along, ningkan sek Karbi Riso Nimso Riso Rong Aje katalon along hadak dopon unji. Hala aphai abang ke lakh ni bak doji pusi neliphan birta nangpale. Lasi April chiklo hala ta doji. La ilitum Karbi atum ta isi kachingrum angtheklo. Mane ke UCF, United Christian Forum pu atum ta chudo-iklo. Christian adhorom atum aphan kroi an. Lokhimon atum kekroi an tame dak Diphu headquarter along pini ingdeng phli doan rat amei pi dolo. Lapen ke ako ingdeng hini aron barim non la April achiklo la tame ako aron barim kekroi an. Lahai ke party chingkupin, song chejongpin si aron barim kekroi an ke dak chingrum.